ناظرين اوهان سان خبر شيئر ڪندا هلون شهباز علي ملاح جي رپورٽ جي مطابق پينشن رولز ۾ ترميم ۽ ڊسپيرنسي الائونس نه ملڻ خلاف گسٽا مرڪز جي سڏ تي تعلقي ميرپور ساڪرو جي سمورن سيڪنڊري اسڪولن جي استادن پاران درسگاهن تي ڪارا جهنڊا چاڙهي ٻانهن تي ڪاريون پٽيون ٻڌي احتجاج ڪيو ويو. سيڪنڊري اسڪول جي تنظيم گسٽا جي سڏ تي هاء اسڪول گجي ۾ گسٽا تعلقي ميرپور ساڪرا جي صدر Shiraz Memon, high school Ghulam Ullah ۾ گسٽا تعلقي ميرپور ساڪرو جي general secretary Ashraf Gul Memon, high school Dhabeji ۾ Gul Muhammad Memon, higher secondary school Ghari ۾ Amir Lashari, Mian Khan Jokhio, higher secondary school Mirpur Sakro ۾ Saleem Khatti, Manzoor Shaikh, girls high school Dhabeji ۾ Ayesha Palijo, boys high school pump house ۾ Awais Siddiqui, Javed Soomro, girls high school pump house ۾ Shemara, high school filter plant ۾ Saleh Muhammad Qureshi, Faheem Ansari, girls higher secondary school Gharo ۾ Shazia Haroon, high school Barat Thaheem ۾ Adam Katiar, Saifullah Palijo, girls school Gujjo ۾ Salma Halo, Shaheena Taj, high school Karampur ۾ Razzaq Karamti, high school Haji Hassan Katiar ۾ Ata Muhammad Baloch, middle school Somar Jogi ۾ Anwaruddin Karamti, middle school Haji Sodho Paghiar ۾ Rafiq Khatti ۾ احتجاجي مظاهرا ڪيا ويا، جڏهن ته high school Ahmed Khan Baloch, high school Bohara, middle school Qaiser Khan Baloch سميت مختلف اسڪولن ۾ احتجاج رڪارڊ ڪرايو ويو. ان موقعي تي اڳواڻن خطاب ڪندي چيو ته پينشن رولز ۾ ترميم ڪري حڪومت ملازمن جو معاشي قتل عام ڪري رهي آهي، پينشن ملازمن جي پير جي لٺ آهي، جنهن ۾ گهٽتائي ڪرڻ سان ملازم ذهني اذيت جو شڪار آهن. هنن 4 ته 3 صوبا ملازمن کي ڊي آر اي الائونس ڏئي رهيا آهن پر سنڌ حڪومت جو ملازمن سان ماٽيلي ماء وارو سلوڪ آهي. هنن چيو ته پينشن ترميم وارو ٽائون واپس نه ٿيو قانون واپس نه ٿيو ته انتظاميا احتجاج جو دائرو وڌايو ويندو.